Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Recho channel along. Rusmi Teronpi lapen Longki Timung atum alam ke Karbi Anglong West East tame chethangpiklo, mate social media along an tame chethangpiklo. Sita Longki Timung abang kedamtang pen an tame lamthe sita avelang. Lasi patumi pherangke atum kedam ahem humri damlo lapen alangliphan kopi apot ma pu lamthe tame arjulo lapen Longki Timung tame pini an alamthe ke chethandunlo. Lasi ilitum kelang pajodun thorsinang don atum. Tangte video le ilitum langphetlonang. Anke therang thak oi, pulo anke alang ta thakbomlo. Anke mek janglang pu 12 baji apor alang nangchethanlo mek janglang pu ya. Mek jangji pulo, neliphan ba mek jangji pulo, neli ta duty si do. Ma choklo ante mo, 2 baji lo nangkolpo pulo ya. Chekatpetlo nelitum ba. Nangli wife abang ke ha angtan si do. Angtan si do, nangli do along le? Guwahati si do. Guwahati. Halaso ta phone pen loksi nelitum chebohonglo he. Phone pen chebohonglo he, laso pulo mane anke mek janglang, pulo he alang ba. Laso ta anke mek janglo bon, pulo neli abang ta. Ne room dam-i pu neli chechinine mati. Ne room ke tala ta chemari kanglap mati hadak ke. Ko bang hem si kedo nelitum ta ne methang alongle kali mati. Bang alongle si do. Lason an ban chomathai bon pi matha damde pin mati neli abang ke. Halaso pen ako, soni thulo alang abang phan phone chokol he neli abang, 12 baji apor kangthurji aphan mane, laso alam lo pong pen la Khonsing alam he. Laso arni matlo nelitum chepho ta. Khonsing akur pila? Khonsing akur pini Rongpi ne pini. Chinidun ma nangli ahem arit mate amonit aphan theklonglo ma? Theklongle pinlang. Ama, mate alang abang chingki ko. Ke abang ke Khonsing pen. Oh, latum tong chingki tong neliphan ma choberet ma pulo he. Kangchekdunret ke lalo he. Hongthedun. Oh, mane alang ta lam nangpatu mati message ta delete lap ti. Arong konatlo latum? Arong chinine konat ne. Neli ta chinine muthe alang Facebook along theklo. Facebook along ta message hala ta block lap alang aphan ke. Block lap, unfriend lap ya. Ako aphi alang abang si friend chedam thu bon. Message hu chethek among lo he laso abang. Laso abang delete le det bon alang abang. Aphi, aphan charmut me aphan nangliphan kopilo nangkethan ka? Kopi pen neli, son la? Oh, lalo neliphan nangchethan apran charmut me ko ke la pong pen message la adai che-en-i pu alam he. Adai che-en-i. Laso pulo yo. Laso alam sut. Nelitum abang chekhelai sai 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 lo he. Anke mek jang ho nang ta chekhelai re nanglo ho pulo. Lahai ke pulo he. Alang abang mek jang si neli ta tindunlo he. Pulo apran chepi ke chepi anerlo ma jo? Anerlo. Anerlo. Oh, neliphan ta, tu alom bon lo. Neli room kele ke alang abang. Ko nangcall ma nangliphan? Oh, alang chesik-etlo bon laso abang phone nangcall. Video hu cheselam kang-et si neliphan nangcall bon laso abang ke. Laso ahut phone nangcall ahut pilo nangliphan nangkethan ke? Neliphan thang nangpe mane damlo. Alang abang direct, blade si ke-ot. Kecheng ke. Blade otlo. Cherot phugi pu ya neliphan nangpu. Oh, video call pen. First neli call yang receive un. Cherot phugi pu. Lahai alam pen ne pini chinine. Hongthedun. Oh, hongthedun apotlo ne ako neliphan ta hala game athu ahut alang abang kolang leledet por he. Halaso ajo neli mek janglot mati. Labang bang pen chingki pusi. Na mane nangkhinde do hala dolo he, nang suspect dolo he alang abang ta. Laso pulo banghini ta che suspect se roi ma misunderstanding lo he mane soni banghini angbong dokok lo he yo. Alang abang ke. Mala anerlo masi. Oh, anerlo masi anke neli ta phere duklo first ko ke. Phere duklo, klemri pu hangdun ulo ne. Phone pen. Alang abang video che record pu neli chinine mati. Thi po ahut nangli theklong ma video call pen? Oh, bujun tu la kachehom ahut abang theklongle. Kachehom ma. Oh, la beret blade kacherot pu ahut abang ke ma cherot pu ahut abang ke, pu ha cherot de cherot re alang abang. Sut khangdun cheklo, phere duklo he neli ta. Phere duklo, nirpo aphan, aber adung aphan phone che-call lo, switch off. Elong abang call lo, la Teron hem arlo he, itum ahem thaklo. Halatum aphan phongni phongthom call lo nang receive si, ame yang lap tang. Anke neli ta ha nirpo aphan si mane kachetoidun thu. Nirpo aphan chetoidunlo. Ko damtha ne room abang ke lake tala theng namdaklo. Hadak ne room si abang ke, abang ke chepathi to ho lason ne ha nangtu loklo pu ya lo he. Anke chetoidunlo, Ongsar Sing aphan chetoidunlo, alang do ke dak Gita Ashram adung. An khelo ngini do ke dak Rongriso. Hala dak pen pakat dunle do alangphan abang. Laso sek abang neli ta sop anke phone che-call laplo, Ongsar atum aphan ta call lo, Anu atum aphan che-call he. Lason ti pu ya lo, nangjir pi ke pu ya lo he. Halatum mai first abang ke chepatar mane si nangtin ya lo atum mai nang bisas si. Ajirpi atum aphan ta call lo nang bisas si. Anke ongsar abang dunlo hem ta chemari het ho. Pura hem ta chemari het, rusi ta ekdom chevek-etlo pu halaso abang ke. Alang abang odun noi puta, odun hayang vedetlo tho so alangso abang. Apor do hoi le mati 5 minute philo alang ali dun. Ali dun. Halaso abang un-elo ko ongsar pusi neli aphan ta nanghang he. Akeng ya ta odun he noi rungdun lingoi puta ne chotoi dun ol he. Alangtum abang odun hai abang vedet ho. Ya ta od hai hedet ho alangtum abang. La ke apran charmutpo pu-an nangliphan nangpachini lang, pachini. Oh, nangpachini lang. Pulotangte non nangli pudam abang ke komatsi kechokche pusi pila dak amo. Banghini ta chokche dokoklo pulo nelitum abang ke. Alam abang ke, alang ta keche suspect dam alamthe ke kachingki pen mati nelitum. Nang kachingki ne ta chingki pusi kechekoi seroi apotsi alang abang ason he. Te la social media along lamthe kelong ateng pulotangte aosopi abang nangdunpo. Oh, nangpu ta nangpu. Oh. Lake chuning si alam lake chuning alam lake. Chuning nangdunpo pu he. Ante neli pai atum aphan call lo pachingkilo. Neli pai atum aphan laso ta kokthat chipi hoilo alang abang ke. Kokthat chipi hoi ansi. Laso kokthat chipi nang hoilo. Halaso ta alang abang komat aphan kechingki do halaso ta. Neliphan ke neli ta halaso ta alang nangchipu alam he alang chingki voilo neli ta chingkidun nang halaso ahut. Halaso ahut chingkidun abang ke Langnipi aphan bon, laso chingkidun he. Serli pu ne pen aphan chingkidunlo. Alang aphan chingkidunlo hala. Che suspect seroi he alang ta do. Halaso abang neli abang first abang khangdunde halaso ajo abang neliphan nangtekangpo pu ya kechokatdunji pu ya alang abang ke. Neli along vang pamese. Ke neli abang khanghetlo, neli abang mek yang. Laso ajo he bang ta mek yang he. Dorap pelo sut ke. Alang abang ke pi chomatha ne, neli mek yang apse, ne necktie si, sonong pok pamika si seta kachiplang. Laso ma chethek nong loklo. Hala chethek nong loklo, odunlo, laso ta ne ingchek olo, nang lason aphong aphong, kaita, pu he. Chingcheklo seta chingnek chingni melong ke alang, therang athak adim abang. Alamthe lo he, arjulong ma neli ta thanlo hala, ati atum aphan chothanlo he, pupe atum aphan ta thanlo lake lason lason ti. Pu he alam abang pali dam ke. Ke alangtum abang ke case nangpichokji, pu lo halatum abang ke. Case nangpichokji, cheponnoi non ama, pu he. Case ponchokji pulo neli abang ta, case aphan phirduk he. Chepon cheponji. Just ta neli pai atum aphan charjulang neli ta. Pu he. Charjulo mang. Neli charjulo, ako speed pen ta pachingkilang neli pai ha. Bilang nangli hem, nangli pin, nangli putum, nangli. Neli pai atum nangpulo. Oh, no, nangtum aphan nangpacharli ke, neta choyor chot, cholan chot pensi nangpathek, nangpacharli nangtoidun apot. BN ke chepapass tha, pu le ha nangpu. Aosopi aphan ta asonsi chingkilo he. Alang aphansi chingkilo. Chok pusi alangtum chipu ne pini arjudun longle he neli ke. Angtan si dundun kok. Adung damlo tangke alang abang neli pai aphan chingki ahe det ti. Mane ne achar dolo te anke ako chingkipo neli pai aphan. Jo lason jalo. Alang abang ke. Ne dodun kok lote lam chethan ahe det ti. Lalo ne achar dodun kok ti le he neli abang ta. Pipi tong chethan neli pai atum abang. Chebailo, ajatlo. Kroilo aosopi abang ke. Oh, chok thangthe pu le he. Man ke me-et ja-et irui lang bon neli along laso ahut kedo ne. Irui dorap pet. Dorap pet. Oh, dorap petlo, oh, thakrap petlo. Laso ta pulo. Charli arum along. Oh, laso ta pulo nang dam nanglo la-an pulo tangke. Nang cheplang ason ason ong pu le he. Dorap pet nang. Sang hui ta ne hem pen chevan bompo. Therang thai pulote nang ta dak pen hilat no, di nangthum dundun nangthon dundunpo. Dak alang aphan chupin khat lang suda. Alang abang kroikre. Damlo, kedam ta chetherak olo ti non ke. Di chethok aban dokok le, pu le he. Chethok aban dokok, seta nang chethan no, pini nang support, pule chethan non, pu le he. Alang abang kedam damlo. Ako alang abang hadak pen dodelo pu ya. Ako chevang thui neli along abang. Dodelo ne ke dak ke therak ong. Pu le he alang abang. Than hoi mane pachini hoi mati sut. Chetha chepachi pahoi pahai pulo chetherak ong pu le he alang abang ke. Mat kaprek si dopo pu lo. Kaprek dopo pulo dak pulo Inglong Chirok. Rulangso ason adung he. Hadak si alang kedo. Hala dak ripilo ajatlo hadak si kedolo he. Hadak lo padolo ajatlo. Hadak chiklo jon po ni jon throk lang bon kedo alang abang. Hadak kedo. Hadak dodet jadet pen hadak pensi lam chephul he. Ilitum ko kecheng men ako non chevang thui phit he yo kejut angdeng abang chevang thui phit he. Dak pensi alang abang ke Alam chiba dolo jalo pachi dak pensi ako kedam ta kedam mati laso dak kedo ther pu abang ke. Lalong ke hala message isi abang pu chek alang abang adai che-en nangji. Nephan nangpusun abang. Chinine neli ta. Mo nang adai che-en vek ni. Pi adai lo pu alam nelitum chikhelai abang ke. Pi adai lo pu le ke chethan chechedun. Chepachi agi. La ke chepachi ani lo ma laso alam ningje ke. Mane kali laso chiklo lo. Laso chiklo lo. Mane adai che-en nangji. Laso chikhelai pulo jong ke. Lapen chikhelai de pen ta adai che-en nangji pen de pen me-et lo he. Kuch kai son chingki phun cheme-et lo he. Me-et pen do-et lo. Ako la pamu pen neli nangthan bomlo. Hala amek kelangji pu aphan he. Hala suhut abang vangrok lo. Komat pen chong chingki ne. Nang suspect ke neliphan si nang suspect lo he. Nang si porjang chingki pulo. Ta neliphan ke call waiting ta nang long de. Game pathupo. Do not disturb abang bikok iti, neli abang he. Game pathu ahut. Anke alang abang ke call nanglelepo, WhatsApp pen si nang call call. Nang call po, anke direct screenshot dun piti. Paklang dun pitpo, oh, choklo ti, ko nang katpet ti alang abang ta. Lalo game pathubom, pathubomlo, ephoi abang ke. Game pathu lak, mane mek ta dip maimai lo pathubom ya he. Timet mane pathulo neli abang chirun ak he game along. Laban ke kanghong dun jirpo atum aphan abang. Ebil dun pen chelang dun bomlo. Neli ta anke do not disturb si dokok mati. Mek yang iklo lo neli abang ta. Alang abang phone nang call nangleledet lo suhut abang. Phone nang call nangleledet lo alang abang ke kachingki lo. Mane call line lok si kachingki. Si neliphan nang koi nangpi le he. Nangpulo suhut. Ke ne jirpo abang ta nangthup aphan nang pu ne room chelok chek mati suhut. Mame yang lo lo alang abang abang lo pu ne jirpo aphan call pu bon. Ke room chelok chelat nangthur the. Pu vang mat lok chek mat chedamjui pi he. Lahelo nge chephulo ako adap ako chingki thu le he. Ne hana pu di towe jopang thang na chonghong. Nang pisi nephan mane ma pensi call line chibirat lo. Lason he neliphan nangpu jo. Ne ke game pathu lok ke me yang lo de towe ke pu ya lo he. Do not disturb dokok apotlo bon ke pu ya lo. Lahai ba alang ako kroi thu adelo. Kroi thu long ke ako khonsing pu. Alangtum message chipi, alangtum pherang kethak. Ani pu ne pini do tho da. Hala abang ta nangchetong tha pu hiwa message ta chethek un longlelo mane. Alang abang chetong ne pini chinidunde he message delete et titi mane message sang lo thedi delete titi. Laso arni abang ke ako dokok lo lam chephu thu lok lelo nelitum. Lam chephu thu lok lelo ako lahelo. Nang a number nangpitha pu ya le he neli ta. A number nangpitha pu nangpilo, ko chingkilo, conference ponlo alang abang nangchedodun hai he suta. Pilo nang, nangchedodun hai hedet ke. Lo neli arjulo alang abang pu. Nang ton ret na, pu ret na, inchek ret na, pusi nangchedodun hai hedet le. Nang nangjirpo pulote nangpilo, ya le he neli ta. Inchek chek ke ne ke, ya lo. Nangchethan cheng, chethan dak nangpo, ya le he. Lahai alam lo. Bang chepho chet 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 lo ko puthot arni abang ako pamu neli nangthan ason lo. Amek keso aphan phone call lang pulo kachingki dam kaprek laso ta call waiting neli abang si chelongdun thu lok le he. Laso ahut lo. Neli abang ke chepudun chek lo neliphan ke me hingno nangton lo he. Mane ta charju un-e mat. Plywood bikok kecheng ke. Plywood bikok lo. Jirpo lum pen nang call lo. Nang pa call thap del he. Puni plywood on thu lo. Ako lason thot nangton nangthili lo he. Lama ke neli abang ta block ik chek alang ha. Block chek. WhatsApp nang block ble he. Itu la call lang ahin abang block chek alang ha. Block chek lo. Alang abang ya ako lason chingki ke mane jirpo jirpi son chingki na. Neliphan nangpu he. Jirpi jirpo son chingki na. Ya lo. Anke ako nephan nangcheputhu abang jirpo jirpi son puste ako nang challenge thu abang ke. Ne ko-an ma chingki. Nang ta ko-an ma chingki, chingki no. Ansose ne ta chingkiji. Ko ya alang abang nephan nangcheputhu. Asur abang. Kopi alam lo, pu ya le he, chebohong lo lata. Chebohong thu aret lo he anke. Alam su thu duk lo mati. Lalo o pu ma ke jopang thang alang ta nephan nang block le. Ne abang block, block lo, malom block mat khuli thit chok le alang aphan abang. Neli abang ke 12 baje apor call lo, alang abang block ver lo. Ajirpi aphan call lo. An ke call ta nang receive si lo ajirpi atum ta. Alang aphan chingki longji aphan he. Call pik lo, jopang thang call lo. Una khuli le mat bikok le anke message hui pilo. Alang abang nangchethan lo ne mek yang lo. Una chipu. Mek yang lot mane thek longledet lo. Non he atum chingki voi voi pen a block chek le kosonsi mek yang thek lo. Ya le he neli ta pu. Alang aphan chuklo lalo ko adap ingthang lo ko lason thot ako tuna chepho le he. Neke pini ke hem damji. First na pu ke. Kepu ke kali ha Borkok pu dak si vangji pu ho. Borkok damji. La, ne thanthedetlo lake. Borkok vangji pu la. Oh, Borkok vangji pu la he. Chethe aphrang. Oh, chethe aphrang. Chipu dokdok ahut. Oh, mane, aphrang. Oh, irui lo, mane irui. Aphrang. Oh, irui aphrang. Man Borkok, dak Borkok vang ma. Oh, vangve. Damoi, damji te. Chini pulote mane a location nangsenpo, chini pu he. A location nangsenpo, ako phone ako lo, a number adulam mati jirpo atum number ta lang ham ne chipilap mati. Call ra arjupon ra damoi. Ako alang ba aning chelarlelo. Ha nangrum si damji, papailelo. Nerum pi akam lo, vel he neli ta. Pi akam lo nerum ke. Damdun dampo. Ako hu aphi abang hem chedamji, yo na chiputhu. Hem chedamji. Stemit bu lo, neli ta. Aji ding ulo mati. Hisap dan ma. Dunlo. Laso ahem nangcheponpe hasut ke. Apinu hem si nangcheponlo. Hala juntu apo pen lason ne apinu pe he, apei pen. Apai korte. Apai korte hem pe he. Konatlo lake? Dak Tarabasa. Tarabasa. Hadak si nangchepon le he. Hadak chepondet pen nelitum dolo physical dokoklo he. Physical dokoklo to nelitum ahoklo. Oso abang dokoklo pu bon apu alang abang. Ne chechinine he alang si nangchethan he. Lalo kong-er dokoklo ajatlo pu le he. Mane neli abang ta kosonlo pu le he. Ahoklo ne ta chepudunlo bai. Itum ke kosonlo dokok ke pu le he, ne so ta kali bo pu neli ta chepudun. Alang ta chingki thap do mati. Ne so ta kali bo pu alo chepudun mane kechepatar pen si so ta chepudun he. Anke alang abang serious endet el he. Mane chepudun asut ke ne ta chokchelo he, mane son pudun ke. Alang han chepudun cheklo. Dak pen ke ati Regina pu dak do Diphu he. Halaso room atum halatum nangchinidunlo, ajatlo, halatum si room vang-oi, nangtum dak klem-oi. Alo neli pasut kematha matric ketokpo aningkanlo. Suke. Matric ketokpo aningkanlo ma, matha jutdetlo neli ta he. Tangka kave pen ajat mati. Ma alangtum jirpo atum nangrapdun he. Alangtum ta nangcherapdunlo. Poisa kaisi hini vet ta nelitum chini halatum nangjapon aling lo nelitum ke he. Ultrasound kori nangji pu ta halatum nangthan aling lo he. Klemlo ajatlo. Arjulang ospi han kecheng he. Padokok nangma pu ta ne arjulang. Alang abang nang aling lo pu ta nangpu he. Ne aling lo te padokok athang the bo. Pu alo anke halatum adhok nangpu nangtum non si charli lang le biyong ong lang nang ta ave pu alo he nangpudun atum ta. Anut banghini pulo. Hem so han chethan the asut alam he. Jirpo atum angbong si itum chethanlo. Ma va ke varchorlo civil hospital along he. Va ke varchorlo. Lapen det pen ke ako chingki bomlo ahem damthulo alang abang chirui le he. Ke apo ta lang selet o ma ason le he horjun o apo po ta onghai pu abang ta. Kai mata alang han kangton kangthi ne sopi kali nang bang hem aso le bang hem seleji le nang ne so kali sonsi ningjepo horjunpo. Ke son arpong ta lason alangli ke-ebe aphrang arum si ebe mati. Alang abang ke-ebe son anghaban ta avelo. Horjunpo jo pangthang lam ningjepo kangton kangthi kevar ajat lason he. Kelang abang ta ako ningdunpo ne han phone nangchecallpo nangchirupo. Ne pe ave apot ne ani pu alo he. Chirupo nangcharnappo pe nangchingthumdet non lasonsi ha suta nangningje bom he. Ke neli ta chingjinso-dunlo ansi kechingki abang chepaharsikdun bomlo he. Aning pathedunji aphan. Chingkidun bomlo, chinghondun bomlo, ahem ta dun bomlo. Ahem dunlo alang, arum lang unlo ke-ebe thai ta mane palong ave, arum si ebe be asut. Palong ta alangphan pulo chenam-oi. Ne ta poisa nangbardunpo, wala suta. Langhin boya alongsi kenam suta. Alangtum arong so ne ma so ne do asut nangthekdun long. Ke ne jirpo ta do asut ke. Poisa bardunlo, chongvai inut pa palong ta nampidunlo, lodunlo he. Ahem dundet ke pondet pen ako puthot arni ta juidun thulang neli. Lahai palong ledun-et mane sut abang ke neli dunde he. Palong hui kipidun ahut abang ke mane namdun-et pen neli ta. Buhai hok pu Diphu chedamphit jat he. Lavangdet pen ke ako chebohonglo nelitum ako. Apo lasonthot mane kai mata kang hala juntu ongsar han abang inghon-o. Ongsar abang hem ta dode pu ya he. Lake kaita hem dode kaita la anvet vet. Simek yang yang ke onghai abang horjunpo ingtonpo. Son chipur ret tang mane lam mihui he. Horjun o ma buji thekthe po ha horjun pole he. Non neli kachini antum ke hala onghai nangli onghai pen kopine, kanghon kanghon ni lam abang ke neli ningtung tilo tita. Nanglitum koson pen alam kachelonglo pen koson, apran chipilong pen bang lang pen. Apran ni chipidet ke lalo non het jong he lata. Lake non het la chu achiklo pen lo. Alang abang nephan lam nangpatu mane phan mane sono chingki pusi nephan first ke na akoi nangpi he. Mane phone chingki lelo, neli bong aphansi pu bon. Nang ik ke phone chingki lelo. Chethan thap asonsi nephan nangpu he. Ke neli bong aphan pipitong pu ne chinine. Lahai pudet pen ke ne ko alang aphan message nephan nang forward lo, ne chelanglo, alang aphan call phit le he. Ne ko mahano chingki ke. Phong bak nang, call line mane fitting nanglongdun dolo ma. Si ne pu le alang aphan. Kai matai atum si chingki ver le. Bayar le he neli.